Naitan ka? Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naitan ka? Naimbag na orasyo amin papagayam. Sakbay na agtuy pa ni Auntie Jor. Thank you. Shout out kada pagayam Olarte Gandeza Jody. Supporter tayo daytoy iti YouTube ken FB. Malaksid a subscriber tayo dito YouTube. Subscriber tayo pa iti FB ken number 1 a supporter ken generous sharer iti bituan. Kasmet kada pagayam Josephine Batoon Tabling, Nerissa Entrolizo Orillo, Jovelyn Salamero Gumabay, Charisma Lianes, ken Geraldine Pascua. Kan kablao pay kada Josephine Jaime Garcia, Andrea Agkawili Tagubasi, Hedelita Bagiwong. Listeners commenters tayo ida, iti drama tayo, ijay FB. Kan kada kay aminen, anaaya tamang tartarabay, iti channel tayo, Jor Drama Tips TV. No, adaman naliwayan kan saan na nabanggit, papagayam, paranto niti sumaruno. Kat ita, adto'y ti pakasaritaan arapauluan. Tugkelata. Dito'y programa tayo. Unay daytan, kaka. Wow! Yummy! Masarap! Naimas! Kas kalabag, tik, Grace. Apay Marvin, anya tinaramid ko, tapno ibagam abagtitak. Ali, tugkelata. Di ka lang maumumang agtugtugkel ita cellphone mo. Dakes aya? Dakes taday talatan ti ammom. Ammom, Marvin Lakay. Nalpasa kun naglaba, naginaw, nagluto kan aminen. Sika, anya tinalpas mo? Gaputa na danon mo ti second year college, damaga mo, nanya tinalpas ka. Tinatrabahwam dito'y balay, ti kayat ko asawan. Unay daytan kaka. Na, apay adamagam. Kat siyak ti manggad iti pagbibiyag tayo kadananang kentatang. Kat no apay anay bagak abagtit ka. Ngamin, dagdagul litam na iti itugtugkel mo dita cellphone mo. Naimas kunam lang arudan. Masarap kunam manan. Delicious kas kada yummy kunam pay kat may samad lati kahit asawan na kita. Di ka ngamin agkom-comment iso adi mo ammo. Ammo Marvin, saan akayat dagiti padak at tumutugkel ti may sa asao? Ti kayat daket more than 2 words na watam. Anya, unay daytan kaka. Adda aya sweldo nga agtugtugkel dita. Adan to Apay, adda aya trabaho nga umuna ti sweldo, sakbay ti trabaho. Adaya. Unay daytan kaka. Alabaro, bayam ni Grace. Uray, kanagagatmot nga agtrabaho dito'y balay. Aramidon na mo't amin na trabaho na. Sakbay nga agtugkel ako na. Nasaysayat mo't lang no, ginana. Tapno napigsalat ang agtrabaho na. Naringkat ti makaala iti sakit, iti kapupuyat, kan kadudumog dita. Taadda radiation na dya, kat makapadakas iti karadkad. Ay kat, ilawlawag mo nga rod akin kwa na. Rason na nang. Makapay-stress. Unay daytan kaka. Ay, agbasa ak iti comments kabayatan ti panagkaraid ko. Loko da gito ya. Ano siyak ti ag-comment iti sticker kagura da. Ado ti sauda. Ngam na isuda mo't. Pasig nga sticker ti comment da. Loko da gito ya nabiyag. Aguray ka man, taperperan kayo mo't iti emoji kada sticker, jaski kayo. Ammom, anak, ibagbaga dagiti dagduma habag ti kaskin ka. Anya? Unay daytan kaka? Diyan nang ibaga iti bagtit, kat menel tadi na mo ti sasawin na tatang. Makikita damot nga may asuman na ukang awan mo't kasasaom.
Iso nga atapon da abagtit ka Asino ay atidakdakamatin nyo tatang? Niludingas. Ay, dadya aludingas. Kanaon cellphone na. Makisel-cellphone lang. Kasano ko mga amo na ti sasawan na. Ulit timbagakan ka itay Makitkita na ngamin nga agsasaaw ka nagkatkatawa ka. Ngawan mo't tao akasasaaw. Igno mo't dadya tao. Igno, tatang. Kitkitaan na nga daigam ko a cellphone. Natural, nga agsao kan umisumak. Tadamat kasasao kan isisumak. Apay, tao laang ayati kasao kan isuman. Dagi jay tupay da dumadita kat kasao da dagiti bilit kada masetas. Siyak to lakit din, ti saan ang makisao iti cellphone ka. Unay daytan ka. Tugkal manain baka. Saan abali Taado mo tinay ring Pasko. Saan laat tugtugkal ti makita ng aramidek. Saan mo nakita, dagiti ado anay ring Pasko. Iso adi ka man sumanao. No di mo kayat, aday tarupam ti tugkalak. Unay daytan ka. Di kay man kundi dilaw kanyak. Tasakbay ti tugtugkal ako nayo, kat nalpaskon amin at trabaho. Isong awan karbangan nyo amang dildilaw kanyak. Daytang rugbat salon at mo ti pampanunutot pa ka. Di na nga rod istresan No talaga mutlaang ati salon at ko ti pampanunutom di nak-istresan. Suportaran nakide. Sa anak nga rugbat anas sa may ti tugtugkal ita cellphone. Iso matla asang kadilaw nak. Numang surdo ti gagaram Marvin. Mabalin ka di apanawan nakpailaan. Mabalin? Unay daytan ka. Nag-like, nag-heart, kada nag-comment akon kada gito atat tao. Ngam awan mo ti mauray ko kada kwada. Nag-follow ak pa yan, ngam awan latamat. Kita akmanday to'y may saa binakasak. Nene, zero following. Isumot lagayam sadot daytoy. Di na mo ti maki-interact. Aguray ka man. I-unfollow kayo man langan. Marwam kayo na. Daytoy. Kore, tinagan na. Kore, but. Kita man dito'y followers ko na daka kore, but. Na, loko daytoy Kuna naasundan ko kayo, no agibati kayo iti tugot. Di namot inaramid. I-unfollow kan loko. Ito gawang kayo man nga i-unfollow amin. Itay pa'y nga dak dito likodam Grace. Palpaliwan nak, tatang. Why? Kit-kitak na ita aramidam. Nagsikor. Luk-lukum lati bagbagay. Mambanugam ti bagay. San mo, tatang? Nakatugawak mo laang dito'y. Unangam sumanao ka. Makaluksaw ka kanagiti ka-textmate mo. Saan ko ka-textmate dagito'y tatang? Na-interact ko laang. Kasla ka gurguram mo't ida iti panagsasaam itay. Tadi da tungtungpalan ti bagbagada. Iso dalatan ti may mayat. Iso nga raw nga sarding mo raytaan tawan maganab mo. Raytaan ka. Grace bakit? Di naggurgura na aday bagak. Panangisakit kan ka raytoy. Anya day aya. Di kagpuy-puyat Tani, uso itan ti sakit nga anemia. Apay nga bagbagam dagita, Marvin. Jack nga rod kayat ngagsakit ka, iso abagbagan ka. Nagkunang agsakitak? Agsakit ka agpuyat ka. Saan? Mga anak mo't iti husto, nasustansya mo't ataraon ti ipapaunog ko, kung nadapay vitamins ko, apagpapigsa. Uray adda vitaminam, no agkarapuyat ka mo't. Madilat Saan nga umdas dagita? Saan akas karagiti makan nga dalta substitute na. Tidagas nga epekto pa iti puyat, kat agsakit iti anemia. Agkurarot ti kudil, ngumisit ti kudil. Ngamin, maawan ti sustansya mapan iti kudil. So nga agkurarot kan ngumisitag. Ha? Ay, madinan kasta.
Isungarod nga bagbagak bakit? Tadyak kaya tamaradal ti kudil mo. Kan agror tinapuskol nga uban mo no kasta. Isu aya? Wan bakit? Ay, unay daytan. Binutbuteng mo ko na, Marben. Wan na lang. Saan nang tumat siguro nga gaman ti cellphone na? Nasaya at ano kasta. Wan na lang. Paliiwan nyo Nala, paliwak man nga raod. Nay, adamat ti jay. Madamamot ti punas na iti tawa. Nagagat ti asawak na nang. Nga misumot lang ti kagagat na ngagtugtog ka ti cellphone. Wan nga raod, amok day ta. Inton kwan akin na ronuton ti ramay na iti katutugkal. Wano agkalyon to pa'y kidain. Kaslamo la pasuton ti biyag na ngamin day tangar aramidon na. Mati na lang. Tatian nyaman analabas kat madi, sanaya. Wala. Sapay awan mo ti maganap na dita. Day tangarod kat. Isu arumbang laang nga isardeng nan. Tasayang laang ti paglolod na. Uday day tan kaka. Aw kat. Kabuteng na nga ta, timbuteng mo kan na. Kabuteng na nanang. Anyaya timbut-buteng mo. Imbagak nga agsakit iti anemia, madadal ti kudil na, ngumisit, kan bumakit, kan agruar ti ado nga uban na, kan lumaad pa'y. Onay daytan kaka. Na, agtugtog kalman na ni ti cellphone na ni Grace. Asit dakman. Kunan ni bakit binutbutang ni Marbay na lumaan no diretso ti puyat na. Inasit ganda matatang. Ay, kunak no di mo nadlaw ti asidag ka. Tabisi ka mait nga agtugtog kal. Narida maktatang. Oray nakadumugak makitak ti tao iti likudak. Ay, kuna dayta. Makitam ti tao nga natilikodam. Wen, tatang. Makitak tagsumbangir ko, ore nakadumugak. Makita mo laang itilikodak, ore nakadumugak. Iso nga ron, ngamok nga masidag kayo. Naglaing mo't nagita matamaw. Ken, naalingag ko, tiya asidagyo, tatang. Kat no naginaya, dakay masidag, nangag mo kiday. Ay natatang, mangagkunto pa di arim padakti kutom dita dide. Unay daytan kaka. Adda amak ko bakit? Madinsa ti epektaw ti kanayo na panagtugtugkil ni Grace iti cellphone na. Apay aya. Kaslamang rugin nga anginan ti utak na. Pagkunaam lakay. Tila sasawunan. Apay pinagsasawan na ka? Saan? Mas daawak. Makita na kanon ti malikodan na. Nga uray di nataltalyaway. Apay, nagtubo ti may katlo ang mata na, iti likodan na, wano likod ti ulo na. Diyak man na mo kenkwana. Sa isumat ti kunana. Makitak ti likodak kunana. Nga uray nakadumog ka daw. Unay daytan kaka. Saan laaday tabakit? Mangag na pa'y kanon ti arimpadek na iti kutaon amagmag na iti dideng. Ay saos, delikadon lakay. Inaanginan ti utek ti anak tanukasta. Kuna mabinutbuteng mo ni Grace, Marben. Di mo lata maturog iti aldaw. Nagsapa pa'y amariing iti parbangon. Imbagak mat kan kuana, ano agpuyat iti rabi Uray maturog iti napaot iti aldaw. Pulos mat, di mo lata maturog. Diyak pa'y masiputan ano mangmangan mo saan. Kun kang runan ti amen, di nan ammo ti sasawon na. Anya ka iti ibagbagana nanang? Makita na kano dagiti adda iti likudan na nga oray nakadumog. Kun mangag na kano ti arimpadek dagiti kutom ngagkakarayam iti dideng. Anya? Uray detang kaka. Pudno ka diti ko nadananang kentatang, bakit? Anyat imbagada aya. Makitam ka no ti adda ti likudam nga oray nakadumog ka. Ken mangag mo ti arimpadek dagiti kutom. Dajay ka di? No. Agkatawa mat. Bagtit sang nagpaiso to'y asawak.
Unay laki din. Ton tinalabos sa panagtugtugkal na itinapaot. Nay, mulmuleng-lengan na latan Marvin Lakay. Kwa bakit? Ti anyaman nalabos kat dakos. No nalabos ti puyat, sakit ti sagrapan. No nalabos ti panagpanunot, sakit mo't lang ti sagrapan. Sakit ti utak, agbali na bagtit. Apay nga bagbagam dagita? Mabagbagtit ka din? Ay, muna detan kaka. Amuyo nanang, tatang. Amok a kontrolon ter aramidek. Kan adarason, no apay ngar aramidek ti may sa abanag. Amok adil-dilawan nyo ti panagtugtugkal ko iti cellphone. Kanayon mo't naman, anak. Kabalan mo ti bagit tatang. Kaya't ko asawan, oray trabaho kami na trabaho, napigsa aklat ta. Tamang mga anak iti husto, kan nasustansya, kan relax ti utek ko, iso asaan akon ama stress, nang runa pa itan. Taammo kon ti pasikot-sikot ti aramidot iti cellphone. Saan akas idi, nga agpungtutak kan maaburido ak. Ngamita saanan, relax tatang, nanang. Apay garab na kas timbagam kanyak iday. Tapno didak isturbo ni tar aramidek. Nasiputan kayo ngayon masidag iti day di agundaway. Kan imbagak lang amang mangagkut arim padagtikuton tapno didak sisiiman. Unay day tam kaka. Kat ita, ibagak kada kayo tatang, nanang, saan abinabagtit ter aramidek? Tangamin, nagsweldo akon. Jaklem bagbaga kada kayo amin. Tapno masorpresa kayo mo't kat sigurado, masorpresa mo't ti asawak nanang, tatang. Unay daytan kaka. Saan tayo nga ibagbaga abagtit, nagiti managtugkal iti cellphone, ta atagayam ragragpaten da. Saan da ragpaten ti kinabagtit, no di kat ragpaten da ti pagsayaatan ti pamilyada. Kas kuma ti panagsweldo da nga agpaay iti pamilyada. Titan gagayam, tinagdibusan ti pakasaritaan, anapauluan. Tugkal lata. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami, itin ka ay panangtarabay.